Croeso chi yma unwaith eto. Mae'n diwrnod newydd, mae gen I baned o goffi yn y llaw, a dwi'n hynod o falch bod chi wedi penderfynu troi mewn atai am ychydig o funudau. Ond mae'n siŵr bod pob un ohonon ni ar ryw adeg wedi dyfaru gwneud rhywbeth. Wedi dymuno falle troi amser yn ôl a gwneud pethau chydig yn wahanol. Mi ges I brofiad digon rhyfedd os dwytha. Mae gynnon ni gymdoges sy'n dipyn o gymeriad I ddweud y gwir, ond mae'n mynd chydig bach yn hen erbyn hyn. Mae hanes yn ddiddorol iawn. Mae hi wedi dringo nifer o fynyddoedd uchaf byd. Mae hi, ar ôl ymddeol, wedi dysgu sut mae hedfan awyrennau. Ond erbyn hyn, mae hi chof i'n dechrau drysu chydig bach. A diwrnod o'r blaen, o'n i wedi bod yn torri'r lawnt iddi. A dyma I dod allan o'r tŷ a dweud I bod wedi ffeindio dipyn o gyrens duon yng nghefn i'r rhewgell oedd wedi anghofio amdanyn nhw. Fysen ni'n hoffi cael nhw. Mae ganddi goed cyrens duon yn ei gardd gefn sy'n cynhyrchu llwythi o ffrwyth bob blwyddyn. Felly mi dderbyniais I roedd yn ddiolchgar. Mae Gwennan yn gallu gwneud pwdin haf blasus iawn. Y diwrnod wedyn, dyma yna gnoc ar y drws. Oedd yn cymdoges ni yno yn dweud, please, fedra I gael y ffrwythau yna nôl. Oedd hi'n dyfaru I rhoi nhw I ni. Oedd hi ffansio cael nhw I hynna'n. Ond oedd Gwennan a fi'n ddiolchgar nad oedden ni wedi bita nhw yn noson ar ôl I cael nhw. Felly oedd modd dychwelyd heb drafferth. Fel dwi'n dweud, mae'n cymdoges ni yn dechrau drysu rhyw chydig bach erbyn hyn. Ond os oedd hi'n hawdd iddi hi dynnu I rodd yn ôl, tydi ddim bob amser mor hawdd I ni dynnu pethau nôl yna. Dwi ers I mi symud wedi bod yn chwilio am ambell I lyfr wrth baratoi pregaith neu Myfyrdod. Dwi'n gwybod beth yw'r dyfyniad ond ddim yn ei gofio fo'n iawn a dwi'n siŵr mod i'n gwybod ym mha lyfr mae o. Ond chwilio methu dod o hyd iddo fo. Beth sydd wedi digwydd? Wel, mon un o'r llyfrau hynny ath I siop Oxfam pan o'n I wrthi yn clirio. A wedi mynd a rhaid I fi feddwl am ddyfyniad gwahanol. Ond yn waeth na rhoi ryw lyfr I ffwrdd. Mae'r gair angharedig neu anoeth y bydden ni'n dymuno na fydden ni wedi ddweud. Ond mae'r gair wedi gadael yn gennau ni a dyn ni'n gallu dynnu fo nôl. Mae yna weithred y carem ni dadwneud, rhyw benderfyniad y carem ni I newid, rhyw lwybr na fydden ni byth yn ei ddilyn eto sen ni'n cael y cyfle. Ond mae'n rhy hwyr. Rhyw brofiad felly oedd profiad Seimon Pedr, dych chi'n gweld. Oedd wedi gadael i'r rwydau I ddilyn yr un roedd wedi dod I gredu oedd yn fab Duw. Oedd wedi cael profiadau rhyfeddol yn ei gwmni. Wedi glywed o yn anerch y dorf ar lethrau Galilea a'r geiriau wedi selio ar ei gofa. Wedi weld o yn rhannu ychydig dorthau a physgod rhwng torf o filoedd. Oedd o wedi weld o'n tawelu storm ar y môr. Oedd o'n cofio mynd efo fo I stafell dywyll mewn tŷ galar, lle oedd merch Gair yn gorwedd yn farw ar y gwely. A'r meistr yn gafel yn ei llaw hi ac yn deud cod y mechan ni, a'r bywyd yn llifo nôl fewn i'r wyneb gwelw. Oedd o wedi bod ar fynydd uchel, lle roedd yr awyr yn denau, ac yno wedi syllu ar wyneb I arglwydd, a'r llen rywsut wedi dynnu nôl, wyneb I arglwydd wedi wedd newid a disgleirio fel haul ganol dydd. Ond yna, fe gafodd y gwaredwr I arestio. Fe cymrwyd I lys yr archoffeiriad a'i roi ar brawf. A rhywun yn cyhuddo Pedr o fod yn un o'i ddisgyblion. A be nath hwnnw? Gyda rhegfeydd ei hen fywyd fel pysgotwr yn codi yn ei enau, fe wadodd I arglwydd 2 gwaith. Ac yna fe ganodd y ceiliog. A dwi'n siŵr bob tro clywodd Pedr geiliog yn canu wedi hyn, fod na saeth wedi mynd trwy galon wrth iddo fo gofio be nath o. Ond nid dim ond dyfaru nath Pedr. Ym mhennod olaf Efengel Ioan, da ni'n darllen amdano fo yn dod wyneb yn wyneb a'i arglwydd unwaith eto.
fe ddoth yr arglwydd Iesu ato, a gyda cadernid mawr, ond tynerwch rhyfeddol. Fe nath Iesu i adfer. Fe faddeuwyd iddo am yr hyn a wnaeth, a roedd y gyfle newydd i sefyll yn ytrach na bradychu, ac arddel i feistr fel mab Duw a gwaredwr y byd. A dyna mae'r arglwydd yn ei wneud i bawb sy'n dod ato mewn edifeirwch. Mae yna emyn gan Pantycelyn sy'n rhoi geiriau ni i'w cymryd at yn harglwydd wrth i ni ddod fel hyn. Cudd fy meiau rhag y werin, medde Pantycelyn. Dyna'n aml lle mae'n meddyliau ni yn mynd yn syth pan fyddwn ni wedi gwneud rhywbeth da ni'n embaras amdano fo neu yn cywilyddio ohono fo. Da ni ddim am i bobl wybod cudd fy meiau rhag y werin. Ond mae'n mynd ymhellach. Cudd fy meiau rhag y werin, cudd hwy rhag cyfiawnder ne. Mae'n beia ni yn condemnio ni, nid yn unig o flaen pobl eraill, ond maen nhw'n condemnio ni o flaen Duw. Ar ba sail gall yn beia ni gael i cuddio. Cudd fy meiau rhag y werin, cudd hwy rhag cyfiawnder ne, cofia'r gwaed unwaith a gollwyd ar y groesbren yn fy lle. Yn y dyfnder, cudd y cyfan oll o'n bai. Am fod Iesu wedi talu pris yn beiau ar y groes ei hun. Dyna sut maen nhw'n gallu cael eu cuddio. A pan da ni yn dod at Iesu fel hyn, yna mae o yn cuddio, mae'n glanhau'n cydwybod ni. Mae Pantycelyn yn mynd ymlaen i ddweud rho gydwybod wedi chanu'n beraidd yn y dwyfol waed, cnawd a natur wedi darfod, clwyfau wedi cael ei achad. Minnau'n aros yn fy ninas fore a nawn. Fi'n cael aros heb grwydro o'n lle, heb ddeud y pethau na ddylwn i ddeud, heb wneud y pethau dwi'n dyfaru. Ac os ydy'n cydwybod ni wedi glirio, a'n beia ni wedi maddau a'i cuddio trwy'r aberth rhyfeddol roddodd Iesu drosto ni, yna mae yna fwy y gallwn ni ofyn i Dduw yn helpu ni'n wneud. Rho fy nwydau fel cantorion, oll i chwarae bysedd cyn ar y delyn, sydd yn seinio enw Iesu mawr ei hun. Neb ond Iesu fo'n ddifyrwch ddydd a nos. A mi ddod caru ni'n y fath fodd. Be fedrwn ni wneud, ond i ganmol o wrth eraill. Gadwch i ni weddio. O arglwydd, fe wyddos ti yn well na ni'n hynny, mor aml da ni wedi dyfrydychu di. Mewn gair, mewn gweithred, mewn meddwl. Weithiau trwy esgyluso'n dyletswydd, dro arall drwy grwydro ar hyd llwybr cwbl anghywir. Paid â gadael i ni just esgus bod nhw ddim wedi digwydd. Paid â gadael i ni just gobeithio bod neb yn mynd i sylwi. Helpa ni i fod yn agored i ddod ata ti a chyfadde'r cyfan. A helpa ni ymddiried yn yr un ath i'r groes mwyn clirio'n beia. A gad i ni glywed y geiriau rhyfeddol hwnnw o dy enau di dy hun. Maddeuwyd dy bechodau. Ac yna gad i ni godi a mynd. Ia, i geisio byw yn wahanol trwy gymorth yr ysbryd glân ac i seinio enw Iesu ble bynnag yr awn ni. Amen. Wel, dan eich bendith.